اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаллий, вай Ӏамийначух вайна пайда барра. Вай кху чохь гулдарх терра, Фирдовс ялсамани чохь Дала гулдойла вай, вай кху чу догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалера къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай хӀокху жайнахь, мажлисе, гуламехь хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцуш, ألا يفرق بين اثنين, шина юкъахь улле-уллехь хиъна Ӏаш волуш волу шиъ дӀаса ца ваккхар ду иза. Нагахь санна кхоалгӀаниг царна юкъа ваха меттиг балахь, и шина юкъа ваха хиира аьлла, хьоьга бехк боккхуш бац. Амма уллехь волуш юкъе вала меттиг а боцуш, и шиъ дӀа а теттина, со хуур ву хӀокху аьлла, цига ваха хаар, иза гӀиллакх доцуш лерина ду. Я маьждиг чохь дика къаьстина ду аьлла, дӀадоху кхо. Къаьстина рузбан де хьадис дуьйцу вай, иншааллахӀ. Пайхамара дийцина, صلى الله عليه وسلم: لا يغتسل رجل يوم الجمعة, пӀераскан денахь лийча а лийчина, ويتطهر ما استطاع من طهر, дикка шен еш йолуш йолу цӀено йина, ويدهن من دهنه ويمس من طيب بيته, шен тухуш долу Ӏатар а тоьхна, кечвелла. ثم يخرج, юха рузбане и ваха, فلا يفرق بين اثنين, иза маьждиг чу ваьлча, уллехь ваха хиъна Ӏаш волу шиъ, и шиъ дӀаса а ца къастош. И нагахь санна ваха хаахь, ثم يصلي ما كتب له, юха шена лууш долчу мел дахь маца ракаӀат дахь ламаз а дина, ثم ينصت إذا تكلم الإمام, имам вистхила волавеллачу хенахь шен бат саца а йина, и Ӏад ахь а бах, إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. АллахӀ Дала цу рузбана тӀаьхьа догӀуш долу, рузбана долуш юкъахь долу къинош дуй, уьш ша дерриге гечдеш ду бах. Цо дан дезарг хӀун ду? ХӀокху рузбане а веана, шен гӀиллакх а лелош, имам хутба доьшучу хенахь леррина ладогӀар ду-кх, шен мотт саца а бина. Тахана дукха дийцам дуьйцу хӀокху минбар тӀехь дийцина иза, вуьшта дийцина иза, хӀетте ле телефон чу бевлла, я вовшийн къамел деш, цхьа нах карахь хуьлуш бу хӀокху чохь даиманна. Имам хутба доьшуш волуш а, и къамелаш деш берш даиманна хуьлуш бу. ومن أدب المجلس, кхин хӀун ду аьлча, масалан, кхоъ ву гулвелла. Кхоъ гулвелча, цхьанна ца хезча, шимма юьстагӀваьлла къамел дар, я и ца кхеташ волуш болу маттахь къамел дар, и кхоалгӀачунна ца хезаш долуш. ХӀунда аьлча и санна долуш долу хӀума, цуьнан хӀума новкъа а доуьйту, шайтӀа шен болх беш ма дай, дага хӀума тосур ду, гӀайгӀане вийр ву иза. Цундела Делан Элчано: «إذا كنتم ثلاثة», бах, шу нагахь санна кхоъ ву-кх, «فلا يتناجى اثنان دون الآخر», шимма шаьшшинна къамел ма дойла, кхоалгӀаниг витина. «حتى تختلطوا بالناس», амма дуккха нах бу-кх цигахь, тӀаккха мегар дара и бах цо. ХӀунда ца деш ду иза? ХӀунда бах? «من أجل أن يحزنه», и цу хӀумо, и цу новкъа доуьйтур долуш долу. ГӀайгӀане вийр ву иза, шайтӀано, вай ма-аллара, даг чу хӀумаш туьйсур ду цуьнан. Иштта, и цу мажлисе, гуламехь долуш долу гӀиллакхашха хевшина Ӏачарна хьехар дан хаахь, хьехар дар. ХӀара дин ша дерриге насихьат ду аьлла Элчано, صلى الله عليه وسلم. «الدين نصيحة», аьлла. Дин насихьат ду бохург ду. Пайхамаре хаьттина цара: «لمن», хьанна ду и хьехар, хьанна ду аьлча, «لله», АллахӀна ду, «ولكتابه», Делан жайнан Къуръанна ду, «ولرسوله», Элчанна ду аьлла. Цул тӀаьхьа: «ولأئمة المسلمين وعامتهم». АллахӀ Далла хьехар ду бохург хӀун ду? АллахӀ Далла хьан хьехар дийр ду вай? Вайгара хьехар оьшуш ма вац иза. Делахь кхузахь и АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, массо а хӀуманал воккха вуй хаар, и АллахӀ Дела сийлахь вуй хаар, АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу халкъаца хьо дика хилар, АллахӀ Делан амар ахь кочушдар, АллахӀ Даллаца ахь накъост ца вар, хьо и Дела цхьаъ веш хилар, ахь Далла деш долу Ӏибадат цӀеначу даггара Делан дуьхьа хилар, и санна долуш долу хӀума ду ан-насихьату лиллахӀи, Далла ду хьехар бохуш дерг. Ша насихьа бохуш долу дош вай ма-аллара хьехар и далахь а, цунах оьрсийн маттара искренность олу цунах, вай цӀеначу даггара боху, и маьӀна долу цуьнан. Амма ва ли китабихӀи, Къуръан хьехар бохург хӀун ду? И дера ду, и Къуръан Делан дош дуй хи, и Делан дош дезар, и Делан дош дешар, цо бохург дар, цунах кхета гӀертар, цуьнан ойла яр. Иза Къуръан тӀехь дерг амар кхочушдеш, цигахь дихкина долуш долу хӀума Ӏад дуьтуш вай лелар. Ва ли расулихӀи, Делан Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, насихьат хьехар бохург хӀун ду? Дера ду, и Делан Элча вуй хиъ. И АллахӀ Делан Элча массо а хӀуманел дукха везаш хиларий, цуьнан суннатехь хьо нисвала гӀерташ хиларий, Делан Элчано дина долу амар ахь кхочушдаррий, Делан Элчано дихкина долуш долу хӀума ахь Ӏаддитаррий, АллахӀ Дала: «Ва ма атакумур-расулу фахузуху ва ма нахакум Ӏанху фантаху». Делан Элчано шайга де аьлларг да де, цо Ӏаддита аьлларг Ӏаддита аьлла дера. Иза Делан Элчан ду. «Ва ли аимматил муслимин» аьлча, уьш бусалба нахана хьалхабевлла нах бу, уьш бакъонна тӀехь долуш долу хӀуманна, Дела реза волуш долу хӀуманна тӀехь гӀоьнча хиларрий, нагахь санна уьш Ӏелам нах балахь, цара Дала, Делан Элчано бохург бохуш далахь, и къобал даррий, юха царна ле ца леррий, «ва Ӏамматихим» аьлча, массо а бусалба нахана Делан дин дӀадовзийтар, диканиг де алар, вониг ма де алар хьехар даррий. Иштта маьӀна долуш, вай доцца аьллехь а, чулацам болуш, доцца аьлла а долуш, чулацам болуш хьадис ду хӀара Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Жарир бин ӀабдиллахӀас дуьйцу: «БаяӀту РасулаллахӀ», аьлла. Делан Элчанца байӀат йира, байӀат присяга ю-кх иза. Ахь бохург дийр ду, ма де бохург Ӏаддуьтур ду аьлла, цо аьлларг тӀелецара ша. Тен: «Ӏала икъаматис-салахӀ», ламаз дӀахӀоттор ду аьлла, «ва итаиз-зака», закат дӀалур ду аьлла, «ва нусхьи ликулли муслимин», хӀора бусалба стагана сайна дан хууш долуш долу хьехар деш хир ву со аьлла, байӀат йира ша боху пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта мажлиси гӀиллакхашах ду хьуна хьусну таваддуди вал башаша ва талакъатул важхӀ. Таваддуд да гӀовше вай дезар, долуш долу доттагӀалла хаза леладаррий, вал башаша мелла тӀекаре хиларрий, приветливо олу цунах оьрсаша, ва талакъатул важхӀ юьхь велавелла, векхавелла хиларрий. ХӀара Абу Заррас дийцина хьадис дийр ду: «Къала ли ан-набийю саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», Делан Элчано элира шега боху: «Ла тахькъиранна минал маӀруфи шайъа». МаӀруф муьлхха дика хӀума ду. Цхьаллиг вара цхьа хӀума и кӀезиг дара аьлла, и дика хӀума кӀезиг хеташ ма хилалахьане боху Делан Элчано. Айхьа деш долуш долу дика хӀума кӀезиг ма хеталахь боху. Мел кӀезиг хӀума хилча, кӀезиг ма хета боху, дика хӀума долу дела. «Валав ан талкъа ахака биваджхӀи талкъин», хьайн бусалба вешин велавелла дуьхьалкхетар бан и дацахь аьлла, иза велавалар хала хӀума дац иза, иза тӀехь кӀезиг ма хета боху вайга. ХӀунда аьлча Далла гергахь ял йолуш хӀума долу дела. Иштта, мухалафат шарӀийя олу цунах. ШарӀехь ца мегаш долуш долу хӀума хьайн мажлисехь хилийта ца деза. ШарӀехь ца мегаш дерг ду, вай гуламехь вай нахана гӀийбат дан мегар дац вай, эладитанаш дийца мегар дац вай. Иштта цхьанах ца везаш хӀара-м и вара бохуш, и къамелаш дан мегар дац вай. И гӀовший, Ӏиттарший мегар дац вай. И санна долуш долу хӀума, иза вайна ца магош ду мажлисехь, вай гуламехь, муьлхха гуламехь. «وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره», аьлла. Иза хӀокхахь буьйцуш берш мушрик нах бу, делахь хӀокху хӀара аят мушрик нах, керста нах хӀокхахь доьссина делахь, массарна а догӀу хӀара. Ал-хавд бохург ду, цхьа Дела реза воцучу къамеле уьш юкъабевллехь, дӀаверза боху, Дела реза волчу къамеле уьш юхабахккалц аьлла. Доцца аьлча и ду. Ва минхьа, иза гӀиллакхашах ду хьуна, тӀийбун нафс, мелла хьо кӀеда-мерза хилар, дика хилар, аллин, кӀеда хилар ду. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, Ӏайшас дийцина ду хӀара, пайхамаран гӀусамнанас, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла аьлла. Къала, Делан Элчано боху: «Я Ӏаишату, Ӏайшате бах цо: «إن الله رفيق يحب الرفق». АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, кӀеда ву, кӀеда хилар дезаш ву иза бах. Адам ша санна волу бусалба нахаца кӀеда хилар, шога ма хила бах вай, къоршаме ма хила бах. «ويعطي على الرفق», бах, «ما لا يعطي على العنف». Ӏунфа, хьо шога хилар ду, уьццулла чӀогӀа дукха хуьлу хьуна дика, хьуна гӀуьш долуш долу дика, хьо кӀеда хиларца дика кхочур ву хьайна лууш долуш долу хӀумане, хьо шога хуьлучулла, «وما لا يعطي على ما سواه». وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано, «حرم على النار», жоьжахатин хьарам вира-кх боху, жоьжахатин хьарам вира, من, мила ву жоьжахатин хьарам винарг? «كل هين لين سهل قريب من الناس». Массо а кӀеда-мерза верг, атта верг, хала воцуш, къамелехь хала воцуш, нахана мелла герга верг, и санна волуш волу стаг жоьжахатина хьарам вина бах. والحمد لله رب العالمين.